Uclean, ian Asia-ni number 1 laundry and dry cleaning chain. Iani showroom-an an·chingni Tura town-ni Hawakanao gital kuliaha. Maming jajrengani gri noko donge 9999759911 number-ona call ka·na gitasa nangaigen. Ru·utgijan Uclean-ni delivery boy nang·ni nokona ba·rarangko ra·na gita re·bagen. Ba·rarangko check ka·enba uko kg toenba nang·na receipt-ko on·bagen. Dokan sokahan nang·ni ba·rarangko rong re·gipa aro rong re·gijakgipako baseenba ja·mano tag-rangko pin ka·enba washing machine-o dingtangmancha washing chemicals-rangko jakkalenba ba·rarangko su·na gita donatgen. Ba·rarangko washing machine-o name dake su·manahaon uko dryer machine-o ra·natna gita donatskagen. Ba·rarang ra·nahaon uko steam iron ka·gen aro uni ja·mano ba·rako name tem·enba dingtangmancha bag-o packing ka·enba nang·ni nokona sokapilgen. Aro ia gimikko dakna bang·gija somoirangkosan nangaia. Da·aldipet nang·ni ba·ra su·ani kamko Uclean-na pakwatbo.